Tiếp hay lại, lại, lại. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua. Zaum no kab mob COVID 19 tab tom kub ntxhov thiab twb kis mus rau tib neeg nyob rau 200 tawm lub teb chaws hauv thoob plaws qab ntuj no lawm. Tam sim no nyob rau peb teb chaws Viaj Nam, nyuam no xwb twb muaj coob neeg rov qab kis tau kab mob dua. Ziag kis kab mob no yog ib ziag uas ua rau tib neeg sib kis mus rau coob leej heev thiab yooj yim yuav kis mus rau ntau thaj tsam hauv peb teb chaws. Li ntawd chính phủ twb muaj chỉ thị hais kom pej xeem sawv daws koom tes ua zoo faj tiv kab mob. Hauv no yog ib txhia tswv yim qhia los kom sawv daws paub txog tus mob. Ib, xws li mob taub hau, ua kub ua no, kub tshaj li 30 dum rau saud. Ob, hnoos ua pa nyuaj. Peb, hlo ntswg ua pa nyuab, mob ib ce. Yog tias leej twg raug mob li hais saud, yuav tsum kav maj mus khav ntawm tej chaw kho mob nyob ze ntawm yus thaj chaw thiab ua raws tej lus kws tshuaj qhia. Hauv no yog ib txhia tswv yim faj foob. Sawv daws yuav tsum siv xab fooj los ntxuav tes ntau zaus hauv ib hnub, thiab txhob muab tes los so qhov ncauj, qhov ntswg, qhov muag. Txhob txav ze tej neeg tab tom muaj mob xws li hnoos kub cev. Thaum twg hnoos yuav tsum muab ntaub muab phuam los thaiv qhov ncauj qhov ntswg, thiab tej ntaub tej ntawv so ncauj so ntswg siv tag yuav tsum muab khaws ntim rau hauv tej hnab ntsaws rau tej thoob khib nyiab muaj hau npog, thiab ntxuav tes kom huv si. Tsum noj tej khoom uas twb ua tau siav thiab haus tej dej twb rhaub npau. Thaum mus rau tej chaw muaj neeg coob coob, yuav tsum tsis txhob nto qaub ncaug hnoos qeev rau ntawm tej. Txhob txav ze tej neeg muaj mob tej tsiaj qus uas yus tsis paub. Thaum mus rau tej chaw muaj neeg muaj mob coob, yuav tsum muab khaum rhaes los coj npog qhov ncauj qhov ntswg. Tej khaum rhaes siv ib zaug tas tsis siv lawm, muab khaws pov rau tej thoob khib nyiab thiab ntxuav tes kom huv si. Yog tsis muaj hauj lwm dab tsi tseem ceeb, tsis txhob mus rau tej chaw tab tom muaj kab mob kub ntxhov. Thaum hnov tias yus tus kheej tsis thov zoo los yog hais tias mob ib ce, ua kub ua no, hnoos mob qas, ua pa nyuab, yuav tsum muab khaum rhaes los coj npog qhov ncauj qhov ntswg, thiab kav maj ceeb toom kiag rau cơ quan y tế nyob ze tuaj nrog soj ntsuam pab maj yeej txeem. Tej neeg tuaj thiab mus rau tej chaw muaj kab mob los, yuav tsum los nyob rau hauv tsev soj ntsuam dag zog, soj ntsuam kab mob hauv 21 hnub. Yog tias hnov mob ib ce, hnoos ua pa nyuab, ua kub ua no, yuav tsum kav maj hais rau cơ quan y tế tuaj nrog pab maj yeej txeem, thiab ua raws nraim qhov coj qhia los ntawm cơ quan y tế faj tiv kab mob COVID 19. Tsis tas li ntawd, ib zaug no twb yuav txog peb lub tsiab peb caug xyoo 2021, tej tub ntxhais mus ua hauj lwm rau ntau thaj tsam chaw hauv peb teb chaws yuav rov qab los vaj los tsev. Ntawd kuj yog ib yam uas yooj yim nqa tau kab mob yuav los kis rau peb tej niam txiv pej xeem sawv daws nyob hauv vaj hauv tsev. Sawv daws yuav tsum ua zoo faj tiv kab mob raws txoj cai qhia kom txhob kis tau kab mob mus rau txhua leej txhua tus.